news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo birta do an angton pen arjusuna Karbi Anglong arlo ki doan Inglong aso kalidet mate non-tribal atumaphan KAC kilega hut mate KAC electoral roll pen amening than etnang jipura APHLC Ratcharia song lamjai sarpo angtong ingti pen ari sang ho tum chelangsi kedam tang phai kuni ni phai inkora troxy arni pen do or die mate long walk to justice athipi en ponsi keng pen kedam asai deng ponlo Bangso kache songa sai deng bompen kedam tang arkoni phai inkora troxy arni ana bangke ni trokep mate chiklojon ni an nang chok tanglo Bangso chiklojon ni an kepleng arni ana bangke Duarbaguri constituency an paledamsi upper Deihori polling station arlo Deihori kudam singnar arong along an angtong intika tharlapen arisang huatum kengpen kedam loksi paledamlo Bangso long walk to justice polam themate kache song ponang koklake KAC kilik a water list along pen kiche kebe akhya tuma phana bangke amen ing than pon bek nangji la soki mang pen si nilitum bangso kache songa sai deng pon lo pusi ningje pon Namat ke iglong lelang lagi partino karta non miat mit kunti tum bang komlan seta dak council kachariang hoilong ke do tum lam nagi kudun bang labang ke ning hoilak apen take kaning je dia lam kerta ngalam sil tum ni je sidang li binpu datto autonomous council aji ma ke hai sordorong parta meeting jilo thi dum thinon rengi tum rengon puta puder lo sila ke lason ya kerta lake ran asosi bini ke kaning ri mati di Rara asosi kaning ri pulutang te rara asosi isia kemang akar i sepak lang dun pulutang te halaso kemang akar i kuthak kuki si ke klem nei ma koson si ke klem nei ma si halasi rara than than nei nona bangke la so kemang ke nedum ke papleng play si de si tami kaning je bangke la ke arara so phan kaching ho thek the kachela na thek thek la so ang thek si sepak lang rong alang limit thang ar je si la ke chepalang no dak lo la ke la si non si ta afford lang alang itum council kachari itu non ta afford lang alang litum prapjin pen la so ke mang kapachun je phan ning hang la pen claim pon po bang kerang thek sepek lang na an lote rara tuman kedam tanga pora hut pen setame bangso puthak ki ongdung ari soe jangatum dipurong sopialong penang an kache songa sai deng ponlo bonta KAC kachari tuma bangke bangso sai abang ke pachun ponjia phan thangnat ke claim pon ave athi nilitum khea phan ajoini si methanga man chibi kok pen Dipuarong sopialong reng angjang pen kedam anchot kalisi dongkamukam along karkum KAC atowar arleng pen kakonglong lapen lason si ronga sarpen danglok radet chingrumpet aphong armuche jengsita chesonglo bonta KAC kachariatum amethang asayamo abangke chichini nedet khangjang puta ningje pontu kasik sak mate ke doge thaka din lekon kasik sanga kumolong oh itu ketak kisung bang la pulo ko hok beda bang ke kisung ka chaki bang sigi bang lagi bang lo athema rat akar I la kendara ke mang gar yang non termas council kachari tumbang ke public clearance ka soning duk ko sikela ha suri ni raket so kaning kan pen kici ki baro ka mening sanang itu ka song reng angjang ka song lo council arling pen konglong kita bilo tarpum ta dolo rason si ason rongo sar pen kecing lo kado vera update arm bace jeng la koson da claim lo tupi lo kace song ringkan nar kep lo kace song kita da council kachari yang hoilong ke tutup ini alian ta public figure tapi isi ning duk basi ke bang ni kan ning ri si na isi kace song si ke bang tapi lai hui itu ke tha ke dam mahut ke sung bangala ke kace chak ji heklor si lasi inglonga so karbia khei nona por lake ning isi ke donangji aporlo Mooso prakjang det api prakang khindun asonsi khelong revere det keche kebe akhetum nangcherai det apia bangke thangnat asonta klempon thek theloputa ingtia sang hopen ningje pontu tu bangani ke posita claim bom angthin jipe the bom anu kang thong che krong det pulutang tela ke rara phan kachelana thekji atum kalilu pusila ke klardak arjana bangke ande lanon la dual diet longbor keda manon penyong sena teman thana dengde tutela penisi dengde bena tum pu paprek assessment deng deng pon po athema do or die puloke non do or die ka che song si banglo pulutang tela ke hala ke mang pleng play tik
pinikar biang long rara ke mang la ke chi ke beda ke chan ong lo itum along le phelang borenga bal sai don ta nang thilap lo ituma council ang hoi long ta nang chi jokun erlo kuna si dolang ituma hem kut kam nang lut thailo dak na hok ta nang kilu dundia thai ga be pin lo lasila ing than nang ji pu ke mang la pleng plate tik ke la ka song nang kok lagi la pen la le ke pleng plate lo la le ke chok chil lo pulotang te ili tuma khege ili tum ing long rat ke non ing kan ke News Report KTV News. Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong District Hinia Pharman Pini Hamren Rong Supialong Kedo Rengbong Home Auditorium Hall along Ada Porphai Krei Si Pen BJP claim bang amai kangni bangso BJP claim bang amai kangni amai along Kivangji MP Kiliga Hut ko son pensi BJP Ratcharia Songatum kache pahai pon thulongji bangso puthak arsik jit pen chingbai pon Bong Home Auditorium Hall along ini ada Porphai Krei Si Pen meeting ini pondok lapen ongdung arat atum ada ching room si non Kivangji MP election koson si BJP atum kai pamiji ma rong atokanu edon panadon inut pen inut daso kaching ki kachethan pen BJP ladak 72% an kachepe haji aphan altuma kemang pen pini dak meeting do ponno bangso maya hut ke ACCM tuliram rong hang ke than pona tengke PM Modi pen nang ke pale ake joya scheme doan Karbi Anglong pen West Karbi Anglong atok ano arat along an ledam loma ledam delangma jongsi ke ledam de dolang pulote puthot ki pidam jia phansi bangso mai along chingki chethan pon pusi ningje pon kapang dang thegima lahaya puthak pen chenglok la pen Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong lo atok ano ye Narendra Modi ki pia scheme ke doan ake joy pen kidukela khon pia na scheme le loma le lema lahaya puthak ne tum sai mai dolo la pen ke lele diman tame mane yong si ration card ake joy pen kelong ne tum long le lang from de ki pia ban bori po kunuma mane yong si urunura scheme long le lang from de lata kapilong ye ban bori po mane bangke jong si hem solong le PMA by hem long le putame ID number abe pulong tame chief minister awas yojana pa hem do hola hai ben pon je pasi bori pon Asam mala atwar along longle kidun atum ana phana bangke longle anam abangke pipon thekte athe towar ka ve sung pik anlo laso pensi towar tong nangji ma mate tangka si kenangji puah hoda bangke towar bangsi kenang sot pupena joksi bangso asam mala atwar nang pilo lasi longle kidun atum an setame bangso lama bangke pipon pelo puta CM rong ha sang hopen ningje pontu la no na ki pipe la hola nang nilphana arjulo je tuar tong nang ima mane combination ma lasi chief minister ban kulo ni tumge tuar ke nang so lasi combination bang ke la ke homala ki pipe non dak get bani itu Karbi Anglong fan ke da ke raja gaung bothelang so la pen ke tika la pen ke hamre la pen khan ke tuaran sanction elo la pen di sia bang ke dokungka tu Kajirongan kalau satu war tender kor elo lahin dami convention pipi la pen ola samda homala scheme ke sar nang ligam tang la hamen homosti long la mai pilong ning je la linchika pen khan nong dong kam ada to war pilong le tuman tam long e nang ni tu la sabta kosan la ki kilong el mama kilong lelong ni long beda mama tuar ke phone beda tum kilong el Hamren Pen Daniel Inghi KTV News Non malom diopania hawar malom ita kadure pupena jok ita hempo atum aning hangaling si anam en ponsi jorpon rentilo bangso jok kidogdet aradatum kachonam ji aphan akisum kedok kokajok kedamtang ar koini phai inkoresir kep ani rat kache song thurpak anpinlo bangso ita anam lake echet pen sika crazy pen krikethong an ke en pon dera jok radatum hem kacho kimpen danglok kapreka sai along kinangji pusutami kacho namji aphan akisung nang dokotlo laso jok radatum diopania hawar along ar muche jenga sai deng ponsi ita nam pajunangji kalite ita inghap chek nangji pura ar muche jenga hut ke hang sarlang pon rinti Mari lagi dandam kom korok Rola ita banda korok Rola ita banda korok Mari kakala ita Lason kido kelak arara phan anam ke pasopen kachenek kahulo ponalong non ke chari bom asor karatum setami lasolong RD nang pidunangji Jasimet Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma
Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuniram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Mate, Bokajan MLA Dr. Numal Momin, KAC MAC Tarbon Telenga Atumaphan Kachuningri Pedopon. Jong si nilitum ase angtong arjuje pulote puthat kache songasai dengpon puji puta ningje pontu. News Report KETV News. Pinia Berta Lapuan si Kangton Iklo, Domi Thakme Kardom.